Asai, lapu nangklang tha. Cholo, cholo. Cholo yo. Langno kam li. Langno kam li. Lang tang lang tang si lo. Subscribe tha de. So, don atum alomso ho de ho ju. Non ni. Han itun po puyar he, amat he. Me pakar lok lang. Non abang de ho. Nanglitum mathai mene, non si pipo si, han itun rekrok tong ma pu. Amo pen kedam lo. Amo pen kedam lo. Don atum. Rumpan kelang dam lasi la ha festival aphan hedi. Rumpan kelang dam lasi. Amo pen kedam lok lo lasi. Non abang e. To, thalang de, intro nangpipo de ho, alomso. So, don atum, ame abang e kar elo yo, ame. So, hello family. Good morning. Angton hanta adap me kardom de ho family. Lapen abang e, non abang ke, kopi si klem ma, kopi si dai ma pulo tangte hedi family, han ta men elo, an ta men elo, non abang ke, an chopo jatpo. Lapen he, apar ni si malom ha saidu atum abang di. Lapen laso ahut ke, laso hem ta. Ini nangkim ke la, lasi so don atum ne abang ke, halaso amoi he, a video abang shoot detlo ama a video ka-edit ji apor ave lapen hedi, mane upload damji apor avedet masi he, la hajira hajira chodam rong masi non nangpaklang ponpo pu alo de. So don atum inte a time waste avepin pen lang ponlo de, enjoy phralo di so amoi he. Lapen abang hedi enjoy ta enjoy piklo. Amatsi, masi nanglitum aphanta nangpaklang ponpo. Pu ya le nangpaklang pon chompo pu ya le. Paklang chom si lo, paklang un nangpo. So don atum te lang pon pame tha de ho Angton ta. Angton itum a family aphan nai chinghon an he. Itum family kedo-an atum ta lo. Lapen la netum channel mama si lang ma. Sarpi, sarphu, lapen sarbura atum, lapen epai epo, lapen ekorte ingjir atum aphan anta kardom de ho. So, don atum te, non abang ke, lang ta ningje thek lake. Oh, lapen hedi, lam ningje thek-ong pulote hedi, ning eklong pen mane nangdiya ta tha de ho Angton ta. So, don atum te, non abang ke a video le start thulo nang de ho, lang ponlo de, lang pon pame tu. So, don atum kopi comment ma nai pi nangpino de ho. Pen hala light abang e, serara. To, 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 lai ho, lai ho, la light abang pi serara de. Don atum te a video start te ko he. La netum puja hi pu nangpudun lang tho de to. Hi. Good morning. Good morning puno. Good morning. Kardom pudunno. Kardom pu. Kardom pudunno. Okay, don atum, te non abang he, hala dak rong pen bang et jat et he, hala dak abang e, apor avedetlo jo. Mane kopi pulo ma pulo tangte saidu atum ta abang. Asai, lapu nangklang tha. Cholo, cholo. Jo, lapu ne tipi atum lo, lapen ma laso korte he, la hem asor korte he. Okay, don atum te non abang e sajun lang pu ya lo jo. Hala dak he, shoot dun et pu pu ya le he, amatsi keshoot dunji apor avedetlo jo. Hem ta aluhi vangdet jatdet amatsi, ining kehang hang-olo he, seta upai avedetlo. To, okay, don atum te non abang alomso sajun lang de ho. Ale avelo non ke hadak ke-ong atum he. Oh, man tini pen phoi he. Hitam pen ta, iji ke. Hi pudun tha. Hello. Nai, biscuit cholong man. Jo, sini mix lok lo de. Don atum. Ne sajun nangtum ong poma lo de ho. Bachano. Te, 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 ke hon ke kalang lo. Apor ni bon lo. Bo puja ke pu aphi si dokok bo ho, vang ho ja ho. Vang ho. Hoi. Vang ho he. Gunda dung don atum lake. Dah bo, come on. Come on, come on. Bo. Hoi. Amonit he. Vang ho tiko, puja. Oh. Okay, don atum non abang he, hala saidu atum aphan he. Ha-ok aplang jo, athu kenam pidam. Ekdom kapapachui pu jo, lahelo jo. Jo, athu he. Oh, chomepik ke di. Pia, pia. Ha? Pacho puko non si kephi lang. Okay, don atum ne non si he. Ladak me long phi lang yo de. Pare. Wow. Malo ho. Ningkan mi ho moi ok choduning mati ho. Okay, don atum, non abang ke a-ok phan ejat er he, non abang yo, kitun lo de. Kitun lo yo. Langno kam li. Langno kam li. Lang tang bang tu si lo. Okay, don atum te yo. La sai ju si he. Kitun ni tho la, kitun ahan chomit chaji bo. Neta la. Tha-ok ahan de. Amo pen nangpaklang mati athu dopik don atum. Te to mo, bhaji rok rok po, ali yok lo. Oh. Mane dry hoi po. Color langmepik bo sai. Langme sai. Oh. To, tun pame no ko de. Yo. Oh. To, okay, don atum te, itum ke waiting for ok kecho de ho. A few moments later. Okay, don atum, de non abang ke, an chopo pulo, han kehek lo. Achu style, semar tanglo ma sai. Tanglo. Oh, ton de de ho. Non abang ayo, don atum an chopo pulo. Amo he, amo le neli le ok, thana re he, athu he. Yo, lahelo. Athu nan te mama di anai ho. Labang ke boiler, aphu akeng ketun pulo. Oh. Birik sopik. Birik sopik ma inggi bang phru lo. Aphu tip kilo. Hala, previous vlog along nangthan mati di, mane netum family pen ajat jo enjoy ta, nahok ta dam thekthedetlo, alit ave, atangka ave, ajat ta ave me. Ma hem along, itum ke hem along jo, sai dudu, pu korpi lo, pu ne hem sor lo jo, bang phli, bang pho, osomar pe. Hem along ma, khana. Lalo don atum ante. To, non abang ante, an cholang. Ini machine hormu, ini dak kuta, abo thalang ko adi ti dam. Long am de mati. Tang de nang. Alam. Ong sa bolong pi nam un ne nam ne. Kela long ta dire gra kusta piun de det tente lam de lam. Biar ta la long sedam nang kori. Okay, don atum, ante non abang ke, an chotang et, jat tang et lo. An chotang et, jat tang et lo. Non abang ke masi he. Non abang ke ha Baithalangso dampo pu ya lo. Kopi kam ma pulo tangte Baithalangso abang him nanglodun tho. Ne, Sengkan Kimi ahim he. Lasi hadak si do, lasi hadak, ingthum dam rai pu lasi. To. Ane nanglitum aphanta nangpaklang ponpo de ho. Nangton aphanta. To, nangthek nong pu nanglitum ta. Dasa, damnang ma. Yo. Itum mani sai dudu lo. Ne bang sar chet. Chalo ti nangkleng chet pulo ti. Ta. Karbi mapla phung lep le yo. Mo ok chubo ingthang pring ma sojar to. Chainong han he. Mane jinso meme lo pu an abang jo. Aso o lang ti. A-an ta hedi. Chupan thekthe lang pu ya lo. Hala, gakhir si abang along, endunpo lasi kitung tung lo laphan he. Laso chainong aso aphan he lasi lo. Lapen abang ke, apar nisi lo ha Baithalangso dam abang ke han hun endam lo ama masi nanglitum aphan he. Sapso bak a-clips ta me nangpaklangpo pu ya le, amat halatum abang ta hem kedam etong lo, amat netum abang ta hadak pen he, ha Baithalangso pen abang ta ingting-olo pu ya lo, amatsi a-video abang sodun-edetlo. Halatum abang ta kedam etong jat mati, amatsi sodun-edetlo. So don atum te mo akaprek arni mate halaso ahut he mo nangpaklang pon pame pon te to. Ante a-video abang la-an avelo de ho. Bye bye. To love you family de ho angton ta.